Oke, selamat pagi, selamat bertemu kembali. Semangat pagi. Hari ini kita berada di Kawasik dalam kegiatan massanduk rambu solo' almarhum Nek Gita dan Nek Raya. Iya, selamat pagi semua. Mulai ada kegiatan, pemirsa. Sudah ada persampanan. Info. Boleh, anu. Ala kos kupang. Kupang. Apa, Bos? Oke. Iyo, lagi serius. Dewan sementara setting ini. Kerjaan paling anu itu, ah. Tallu toppo lan te tedong na. Tedong bangun. Papan bangun ka diangkat. Oh, iya, misalnya tallu toppo. Lalu dia bisa lameng aja tu sabar na kuriku. Masa pelayaran di sana itu te tedong. Jadi apa itu? Jadi itu baik. Itu tau la dako pada la mentau. Tau la dolo, tau pada mentau desi kote-kote. Pada tau ni mai tidak rokok. Pada tau ni mai tidak rokok. Lena kami toya. Mentau dolo, tato si dolo. Iya, Bang, tu, Bang, saronda ron tu, Bang. Setengah di tapi betrik. Lan dadukan ba da, jong mai pada alang pada le na pa sadia man sound system mai. Dompai tau. Dompai tau. Pake mai tu rapi para gambang istu ke mai. Una pas pato. Apa tu apa nanti mai ko pada lo ngala. Pada alang pada mai dos. Pada pannar. Iyo. Pakai pantun. Pada anu. Pada, maksudnya, pada lebaran atau maksudnya? Nangge ba mesti beroro tu. Maksudnya di ini, pasadian. Iyo, sound system. Oh, ini itu, lupa dia, ya. Masampan, bukan itu masampan, ya. Oh, nangge ba mesti si. Nangge si pantun, nangge si pantun. Madomi-domi duka ko dai tu. Sabayari pare pakatulian na. Ya, ya, mute. Ya, ya, ya. Turi. Turi, turi, mana yang madomi? Ya, mau lampuan tu mama saja. Mama saja. Parki. Bersama tu palona te, pada bodo. Anak karing ibu, Pak. Palandakan bira. Sing arguna. Sing arguna. Karing kamu. Pai, mako nu. Oh, ami kui. Nah, tali nang ina, pai. Sule maser ko jong misalnya tu nanu, itu lo umpama sule berke susi. Wah. Bisa mana ketemu mana? Lana bolo-bolo itu tu mau kita apa? Tako makue. Ringa-ringa ba, mesti sama ni do. Patalo sama bongi nang le. Patalo. Ah, cene. Penduan ku gala ada sengke. Sejak ku pasangi dia lo. Polisi matang si. Pasang dah aja. Patayo. Ah, mana boleh dibalik pun sing jo. Kita perlu itu satu. Jadi balulang na duka tulana na to. Iya to. Ana pira tu taun pitambanina, ana mesar tulan. Natandai deh. Kita menang di sini. Saya anu ke saya. Kalau ini anu lah. Iya, mungkin baju kan kita tidak mandi. Oh iyo, ande usul apa ya? Apa bagian dorong? Apa? Biar mina pinjam dulu ah. Pinjam, pinjam. Pinjam mina tote. Biar kaya ku dia muda. Apa pira paling sunga? Apa dah itu, Bli? Jam-jam, eh? Oh. Iya, berikan dia. Makanya ini kena tahu lembunna. Makanya. Nalaga ko be. Kenapa kayak nangis sih, Bang, ya? Deh, bisa. Ore matore kantoro be. Wah, ada letih na mina perokok plastik wende. Apa ni? Bapak sarang ni. Sitambung mi dia. Sitambung mi. Apa na? Cek, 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 cek. Cek sound. Iya, ada deh, PT dong lalu dako to. Bisa kita lakukan. Apa itu tidak kapon lagi? Ini nama komsel. Ada apa tu terong kapolan? Ah, ini bawa. Mana bos to? Mana? Kuala ku bemo ko tusto. Oke. Kuala nanti nama lagi mama, tidak. Kolok baru pertama, kolok pakai. Ada apa? Mantan siapa kan Joshua? Di, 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 di. Mani disasa utan, pemirsa. Lagi setel sayur. Ya, moro disanga sayur kol tu. Wow, sayur kol, pemirsa. Ulu. Itu kita ulan teh. Siap boleh enak. Sayur kol. Tes pilih ke dapur-dapur dulu, pemirsa. Ada deh. Nila. Wah, nila. Oh, uran mo yang pamuntu. Hujan di wajan. Kita lanjut tu spill-spill dapur dulu, pemirsa. Japur. Ududui. Ududui. Iamo, iamo. Kita spill pondok dulu, pemirsa. Jalan-jalan. Udidui. Yere ede duka pamuntu. Ududui. Kita berkelanjutan. Oke. Lanjut lagi. Woi. Nonton terus. Waduh. Kosong ada? Kosong. Oh, masih kosong dapurnya, pemirsa. Jadi kita lanjut tuh ke depan. Oh, sudah mulai ada asap. Iya, kompor satu ya, sekarang kompor. Kompor. Isa Oma Datu Karua, selamat pagi. Acara di mana ini, Bos? Acara Rambu Solo' di Kawasik, Toraja Utara. Hari ini akan rangkaian acara ma'sanduk. Ma'sanduk. Iare to papan angki tasusi male bang lako. Pangadi lako na dililu pamite apa na tau. Perintah. Makan tu taman tunu bai. Mata tombi dolo. Oh, suara terbanyak. Susi. Iatu masing-masing calon pantang lan tulis dua. Jago ni, supaya bagi-bagi. Tangan bisa, kita lepas turun itu itu. Ya, ya. Coba, kalau pakai sini. Jadi, ko bedi suruku, bedi pira tu pantolokan ko, bedi pira tu to anu. Makada. Anakku makan. Ko tena provinsi tu bersama. Ele, ya ke patondokan mane rampo. Ya, mungkin bukan Jadi, ko patondokan mane rampo. Nah, masing-masing orang butuhkan kain semua. Mane garaga, sorong. Jadi, patama itu tau, pantaran kian, Pak. Na perantau itu pada seng ya, apa kita pa kampung apa lagi? Parinding bisa, dadua. Parinding dua, dadua. Pokoknya pantas dadua. Kendengan dadua. Pokoknya 20 malin itu. Mata aku saruan, saya nggak bawa saruan. Tabe ni patonok mapai. Napora pi. Na tapar na ikola ikar totemo mo. Temo kaya dua itu mo. Lanjut kaya dua kan. Tetap ke bangkong pun. Sampai ke bangkong pun ini. Sampai ke siang. Di rumah ni. Di ruang tamu. Atas yang utang. Batu jujur na boko. Nah. Sekarang dong baru bukan PT ini bukan itu lah. Dua hari. Bukan dari kemarin, tapi aku alami bawah. Iya, te, bapakku permi anu taruh, kurang taruh, kina. Nah, kami kita tu mana-mana, Pong Excel. Solo Poriel. Solo Poriel. Karena itu na sila senang. Ya, Pong Kepe, ya, todona, nani mani todona, to tu, Pong Kevin. Pong Kevin. Tiro tu pe mi tuan, pilok tuan. Pilok, lalu ni, apa, oh. Ya, satu ini, tempat macam tu. Ya, pale. Ya, pale, tugas ini, pasang tu. Oke. Ya, apa, ada. Apa itu? Padahal tugas salah dua tu, tu servis aja. Dah, kalau mau, aku pakasir, aku mikir apa? Ya, ya. Cleaning service salah dua. Tabe, padahal itu dua tu. Siapa servis mau dia pakai kopi? Iyo, bisa pakai lagi itu, Kianu. Yang dua, yang nama kada di pengisir solo fotepi. Aku mau ni wala pura na, jangan lupa di servis paling di. Maka mau keluarga tu, tas itu tu. Apa? Tidak. Wah, tak, belum betul, Pak. Apa di murut ko lari bang premi. Banyak aku kompor itu, Bos. Aku kompor dia apa? Mani tu kandang ni. Bisa tu lihat. Oh, melo sih. Barka kami ni saya mau apa itu su. Tai terus saya bongi. Cleaning apa? Sapu-sapu. Mangkongka kami tama gotong royong to. Kami na kaya na may pangkung kami tobok kami. Oh iya. Iya tu, saruan kompor. Apa ya, pira kutan lipa lo to? Enak babi dulu kan aku mamang. Aku mamang. Murim ko dika. Kita to tata tanda apa kita lan papa sampura. Anu kau. Na kutunu mi tunu mi papi dilo kan ina. Aku yang kutunu salah ka. Tanggung jawab. Baik tu. Mamang. Pala kamu kato. Kapuan. Kanina tiba lagi dulu pa mako anu anu. To, tanang tongan. Pokoknya kamu kami manusia. Masalah itu kok anu. Iya kan, Mi? Pataru mi dolo to. Pataru mi dolo. Iya, pataru mi dolo dolo. Ai, malah ya, rampa rokok, lah, dia kamu ini bagi dua, bagi dua, pendako. Bagi dua, pikir. Asalan dulu ini. Boleh pakai mantau to, minum tolo, tolo. Oh. Tolo, tolo. Daripada ini, kutiro na kita ini. Bos, tangan kita. Bos, sakatar. Oh, iya, iya. Apa? Bukan aku tuh, makan ini kenapa aku makan aku tuh. Makan pulau nih, gitu. Wa pemtakan di dako tu dari. Ini dia. Berarti aku mau ngambil. Salah. Pihak sini. Iyo, lain kira itu nih. Anu, mainan telur anu, serano becak. Telur serano becak. Karena mana, mana saya serano. Kamu kok pura kita makan dulu, mana saya? Nah, kepala na. Musi bukan kan. Musi bukan bang, itu ada anak. 10 kisa te tanaman tunu nasang, na sipada to. Nah, pabongola na la tau to. Wala, istirahat tu kan. Nah, udah tadi itu santannya. Ada mau salah tuh. Tambah, tambah. Le, iatu do minta kau tanda duka ia allo misa. Nana tungga ia misa allo. Tandai. Mane do mai. Kola tungga ia allo misa di komo. Misalkan turu kotondo nasi allo ia tu tau. Ta bisa setiro. Limpang ba mai siapa ya? Kau dibagi dua lah. Makalessung. Sulatan, sulatan. Tabe, biro, pada lalakka ino kami. Oh, mantap. Uli na mira. Saba ojo tingo, tingo lantang ta. Malak moruani, man. Bang Sel. Apa? Ini apa? Apa rekan-rekan nanti? Ayo, Pak, mulai sondang kompor na to, te. One, Pan. Ayo, kita habis di palona. Mana Bapak Kevin? Petas ke Bapak Koya. Batu tombingku. Angkai lako anu di tau di mai. Hah? Apa lah, natuno? Mantawa tombi. Dari Bala'kayan. Sampai di mana ini, pemirsa? Aku pakai kami mic. Demo. Apa pamiara bis kangkang susi. Tau tombi nomor 1. Tau tombi nomor 2. Tau tombi nomor 3. Tau tombi nomor 4. Tau tombi nomor 5. Tau tombi nomor 6. Tau tombi nomor 7. Tau tombi nomor 8. Tau tombi nomor 9. Tau tombi nomor 10. Tau tombi nomor 11. Tau tombi 12. Tau tombi 13. Oh, diala mo. Tau tombi nomor 14. Tau tombi nomor 15. Tau tombi nomor 16. Tau tombi nomor 17. Tau tombi nomor 18. Tau tombi 19. Tau tombi nomor 20. Tau tombi nomor 21. Tau tombi nomor 2. Tau tombi nomor 23. Tau tombi nomor 24. Tau tombi nomor 25. Tau tombi nomor 26. Tau tombi nomor 27. Tau tombi nomor 28. Tau tombi nomor 29. Tau tombi nomor 30. Tau tombi nomor 31. Tau tombi nomor 10. Ah, 32. 32. Tau tombi nomor 33. Nomor tombi nomor 34. Nomor tombi nomor 35. Nomor tombi nomor 36. 32. Tau tomminna nomoro 29. 39, 40. 40 to. Ya, 41. Nomoro tomminna 41. Nomoro tomminna 42. Baik, jauh di potem kiper. Nomoro tomminna 43. Ale, ale, ale. Tau tomminna nomoro 44. Tau tomminna nomoro 45. Nomoro tomminna 46. Tau tomminna nomoro 47. Eis. Tau tomminna 48. Weh. Tau tomminna nomoro 50. Tau tomminna nomoro 51. Tau tomminna nomoro 52. Tau tomminna 53. Anu, dikunci. Pasti liuna semua. Tau tomminna 59. 62. Wah, tau tomminna 63. Jaringan, jaringan, jaringan. Tau tomminna 65. Tau tomminna 67, 66. Tau tomminna 67. Tau tomminna 68. Tau tomminna 69. 70. Bai pada motole. Ae, pa, bisa di be. Weh, dapat tapong. Woi. Sayang, satu ekor nanti saya ambil itu. Wah, saya mana itu mau tawa nanti. Oke, pemirsa, kita break dulu, bersihkan dulu.